үлкен арманның жетегінде. Қайтсем де қорқытушы болам, я. Биік белестерді бағындырған. Өз көзіме сенер емеспін. Міне мен енді нағыз студентпін. Огрша қорқыт. Зомбиші. Күміс сауырлы горилла. Айтарлықтай табысқа жетіпсің, Майкл. Ең үздік тілек. Олар біздің универдегі ең сүйкімді монстрлар. Майк Вазовскийдің қолынан не келетінін көрсет. Монстрлар университетінде. Бүгін ұлттық арнада.